Aski urukïpan jila kullakanaka, Identidades wakichäwi uñtawiri jila kullakanaka, jumanakawa arunt'aritapxarakta, kawkhatpachasa aka wakichäwi uñtaripxarakta. Jichhüruxa 23 uruwa aka qasawi phaxsitxa jalaqawayxaraki. Askirjamawa jank'aki kunaymani lurawinakampisa phuqt'apxäta sasina amt'ayaripxäma. Jichhaxa yatiyäwinakampiraki qallantayäni. Bolivia marka irpiri tata Luis Arce Catacora jupaxa Decreto Supremo 4232 tuqwa phiskhunukuwayraki. Kunatixa aka kamachixa transgénicos tuqi achuwinaka achuyañataki amtanirakïnawa, ukatawa jupaxa phiskhunukuwayraki. Kunawsatixa gobierno de facto irptkäna ukkhaxa mä decretowa achuwinakaru jan walt'ayañataki jaysasiwayatayna. Jichhaxa uka amtaxa phiskhunukutäxiwa. Jupanakaxa aka kamachxa jan axsarasawa, ukhamaraki jan aski amuykipasawa jaysawayapxatayna. Ukhamata taqi achuwinakaru transgénicos tuqi uchäwixa utjañapataki. Uka amtaxa masüruwa phiskhunukusiwayaraki. Aka decreto phiskhunukuwixa Pachamama uraqimpi aski jakäwi utjañapatakiwa. Kunatixa 22 uru qasawi phaxsinawa Pachamama uraqiru amtäwixa utjaraki. Kunawsatixa tata Óscar Ortiz jupaxa ministro de Estado ukhama irptkäna ukkhaxa khaya 2020 marana llamayu phaxsinwa aka Decreto Supremo 4232 tuqixa jaysasiwayraki. Aka amta tuqiwa kunaymani achuwi jathanaka transgénicos tuqi apnaqasïwixa jaysasiwayraki. Ukhamakipanxa aka kamachixa jank'akiwa mama Jeanine Áñez jupaxa jaysawayraki. Comisión de Justicia Plural tuqixa aka decreto jaysäwiruxa mä acción de inconstitucional tuqiwa juchanchasiwayrakini. Kunatixa aka decreto jaysäwixa kunaymani manq'aña achuwinakaruwa jan walt'ayaraki. Uka decreto jaysäwimpixa Bolivia markanxa payïri markañapänawa transgénicos tuqimpi achunaka achuyirixa. Kunatixa Brasil markanxa suxta achunakawa transgénico tuqixa achuyasiraki. Hay normas que señalan sobre Jani transgénico tuqi achunaka achuyañatakixa amtanakaxa utjiwa. Akïrinaka Agenda Patriótica ukatxa kamachi Pachamama uraqiru jark'aqki uka tuqinsa jani ukhama achuyäwi utjañapatakixa amtanakaxa utjaraki. Kunatixa ukhama achuyäwixa Pachamama uraqiruwa jan walt'ayaraki, ukhamaraki marka markachirinakana aski jakäwiparusa jan walt'ayarakiwa. Aka Decreto Supremo 4232 jaysasiwayki uka tuqitxa niya 100 instituciones, colectivos ukatxa sociedad civil tuqinkirinakawa jani aka kamachxa jaysapkänati. Kunatixa aka kamachixa Constitución Política tuqirusa takichaskaspa ukhama amtaniwa sasinawa sapxarakïna. Kunatixa marka markachirinakana aski jakäwiparuwa jan walt'ayraki, ukatxa Pachamama uraqirusa janirakiwa walt'aykiti sasinawa sapxäna. Que no es Marka markachirinakaru manq'äwipa tuqiru jan walt'ayäwi amtawa, kunatixa mä marka markachirixa cáncer tuqimpiwa ukhama manq'asinxa usuntarakispa, ukat juk'ampi usunakampi. Yaqha yatiyäwiraki sarantañäni. Tata Andrónico Rodríguez, presidente de Senado tuqinaw jupaxa irptaraki, jupaxa sawayarakiwa oposición tuqita legisladores, jupanakaxa Estados Unidos markar mistuwayapki, jupanakaruxa Comisión de Ética tuqiwa juchanchasiri, sasinawa arst'awayaraki. Bueno, están en todo su derecho Jupanakaxa taqi derechos ukhamanipxiwa anqaxa markaru sarapxañapataki. Oposición. Mä tama aka oposición tuqita parlamentarionakaxa Estados Unidos markaru sarawayapki uka tuqitxa, presidente de Cámara de Senadores, tata Andrónico Rodríguez, jupaxa sawayarakiwa. Jupanakaxa taqi derechos ukhamanipxiwa anqaxa markaru sarañatakixa. Jan ukasti jupanakaxa Cámara de Senadores tuqina amtanakaxa utjki, uka amtanakaru jani askinjama phuqhasawa anqaxa markaruxa mistuwayapxi sasinawa sawayaraki. Es una obligación nuestra. Kunawsatixa mä senadoraxa jani Senado tuqina amtanakax utjki ukhamar yäqkaspa ukkhaxa, mä comisión de ética tuqarrakiwa juparuxa juchanchäwixa utjaspa, ukhama saräwi utjipanxa. Ukatxa tata Rodríguezaxa sawirakiwa, sapa parlamentarioxa derechoniwa anqaxa markaru sarañataki, kunatixa aski arsuwipa uñast'ayañatakiwa sari sasinawa arst'awiraki, kunatixa mä Estado democrático tuqinwa jakaraktan sasinawa jupaxa sawiraki. No, no, para nada. Por eso inicialmente les dije, están en todo su derecho. Janiwa kunatsa, jupanakaxa taqi derechos ukhamanipxiwa, kunatixa Bolivia markanxa aski arsuwi, aski sarnaqäwiwa utjaraki. Ukhamapinxa, kunawsatix jupanakax irptapkäna ukkhaxa, janiwa mä dirigente tuqinkirixa Cochabamba markata La Paz markaru avión tuqi jutäwixa utjkänati. Jichhaxa jupanakaxa jasakiwa Estados Unidos markarusa sarxapxaraki. Janiwa khitisa jark'aqäwi utjkit sasinxa jiskiti. Ukatawa kunaymani irpirinakaxa kawkha markarusa jasaki sarapxaraki. 14 parlamentarios tuqinkirinakawa aka oposición tuqitxa Estados Unidos markaruxa mistuwayapxaraki. Ukhamata tata Luis Almagro jupampi tantachasiñataki. Jupanakaxa vulneración de derechos humanos ukhamasa Bolivia markan utjkaspa uka uñt'ayirirakiwa sarapxaraki. Uka tuqitxa oficialismo tuqinkirinakaxa janiwa ukaxa ukhamäkiti sasinawa arst'awayapxaraki. Masuruxa Pachamama uraqiru amtañawa aka uraqpachanxa utjawayraki. Jichhaxa uka tuqwa uñtarakiñäni, kunjamasa Pachamama uraqir jan walt'ayäwix utji, kunjamsa jark'aqsna uka tuqi yatintapxarakiñäni. Pachamama uraqixa taqi seres vivos jakirinakatakiwa. Kunatixa Pachamama uraqipanwa kunaymani manq'añanakxa katuqaraktan. Ukhamaraki aski jakäwisa utjaraki. Ukatawa Pachamama uraqiru aski uñjäwixa utjañapa. Cosmovisión andina tuqinxa Madre Tierra aruxa Pachamama ukhama uñt'atarakiwa. Kunatixa taqi marka markachirinakatakixa aski jakäwiwa utjaraki. Ukatawa marka markachirinakaxa Pachamama uraqiru aski jark'aqäwi utjañapxa mayipxaraki. Kunatixa Pachamamapinwa kunaymani manq'añanaka, achunaka, wali jakäwi, aski yanapt'asiwi, ukat juk'ampi aski jakäwinakaxa utjaraki. Madre Tierra aruxa, kunatixa pacha aruxa, qhichwa aruraki, ukatxa aymara arurakiwa, kunatixa cosmos, universo, ukhamaraki espacio tuqi sañwa munaraki, ukatxa mama aruxa, madre sañrakwa castellan arunxa munaraki. La tierra tiene ajayu. Uraqixa ajayuniwa, ukatxa uraqixa cosmos tuqinkarakiwa, ukatawa jiwasaxa cosmos tuqinrakwa jakaraktan, ukatawa warawaranakasa inti tatasa ajayunipxarakiwa. Pachamama uraqixa aski jakäwitaki wali wakiskiriwa, kunatixa kunaymani yanapt'äwinakampiwa Pachamama uraqixa khuyapayistu. Ukatawa uywanakasa, ukhamaraki jiwasa jaqinakaxa jupapinwa jakaraktan. Aski yatxatäwinakanxa, marka markachirinakaxa, janiwa askinjama Pachamama uraqiru yäqapkiti sasinawa utjaraki. Jan ukasti, juk'ampi suma jakäwi utjañapataki, ukatxa kunaymani jan wali amtanaka utjipanwa Pachamama uraqiru jan walt'ayäwixa utjaraki. Mientras haya el capitalismo salvaje. Kunawskamatixa capitalismo tuqita Pachamama uraqiru jan walt'ayäwi utjani ukkhakamaxa, ukhamaraki Kunaymani químicos tuqimpi jank'aki achunaka achuyäwi utjaskakini ukhakamaxa, jiwasatakixa jan walt'ayäwinakaxa utjaskakiniwa, ukhamäpinwa COVID-19 ususa utjaraki. Kunatixa químicos tuqimpi achuyata achunakaxa aka yanqha usuru askinjamsa yanapt'kaspa ukhamarakiwa. Askinjama Pachamama uraqi tuqi amuykipasa, jark'aqasa utjipanwa jutiri jakäwinakaxa askinjama utjaskani. Jiwasaxa Pachamama uraqina jakirjamaxa, kunsa aski jark'aqäwi utjañapatakixa luraskpachat. No, digamos, en la casa. Nanakaxa plásticos botellanakxa maysaruwa pallaqapxta. Ukhamata plásticos botella alapki jupanakaru aljañataki. Nayaxa plásticos bolsanakxa maysaruwa jithiqayta. Ukhamaraki botellas desechables tuqinkirinaksa maysaruwa pallaqarakta. Nayax ukhamarakiwa plásticos botellanakxa maysaru pallaqarakta. Nayaxa ukhamarakiwa plásticos botellanakxa maysaru jithiqayarakta. Ukhamata yaqha yänaka botellanakata lurañataki. Nayaxa janiwa calles tuqinakanxa kunaymani q'añu t'unanakxa kawkharusa jaqtkarakti. Ukhamatwa nayaxa askinjama Pachamama uraqi uñjasina yanapt'arakta. Ukatxa callina pichiri jila kullakanakaxa janiwa aski Pachamamaru jark'aqäwixa marka markachirinakatxa utjkiti sasinawa arst'awayapxaraki. Marka markachirinakaxa kawkharusa t'unanaka jaqtapxakiwa. Nanakaxa awispachaxa jupanakaru jan ukham jaqtapxamti sasinxa sapxaraktwa, jupanakaxa thithikwa thithipxi. Pachamama uraqixa aka uraqin sarnaqtan ukatsa juk'ampi wali wakiskiriwa. Kunatixa thaya, nina, umañ uma ukhamaraki aski samana samsktan ukarakiwa. Ukhamatwa aski jakäwixa jiwasataki utjaraki. Jiwasaxa marka markachirinakjamaxa janiwa askinjama Pachamama uraqiru jark'aqktanti. Kunatixa jiwaspachawa Pachamama uraqiru jan walt'aytan. Ukatawa jan walt'äwinakaxa jiwasataki aka jakäwinxa utjaraki. Debemos informarnos un poco más. Aski yatxatäwiwa Pachamama uraqiru jark'aqañatakixa utjañapa. Jiwasaxa janiwa jayataki uñtañasäkiti, kuna jan walt'äwinakatixa utjki uka tuqxa. Jan ukasti, jiwasaxa askinjamawa Pachamama uraqiruxa arxatañasa, ukhamaraki uñjañasa. Askinjama Pachamama uraqimpi jakäwi utjañapatakixa, jiwasaxa Pachamama uraqiruxa askinjamawa uñjañasa. Jani juk'ampi jan wali walt'ayasa, ukhamaraki jani achuwinaksa kunaymani jan walt'ayiri yänakampi achuyasa. Ukhamata askinjama Pachamama uraqina jakäwixa utjañapataki. Jichhüru 22 uru qasäwi phaxsinkasina Pachamama uraqiru amtkasinxa, jiwasaxa askinjamawa Pachamama uraqiru arxatasina uñjasina qallantañasa, ukhamaraki askinjamarakiwa Pachamama uraqiruxa jakäwisata yuspajarañasaraki. Cuiden gente. Askinjama Pachamama uraqiru uñjapxañäni, jani q'añu t'unanakxa kawkharusa jaqtapxakiñäniti, t'una jaqtäwjaruwa jaqtapxañasa, ukhamata jisk'a wawanakaxa askinjama jakapxañapataki.